Okay, conas atá sibh rang a haon. Tá muid arás tar éis an susbeag a bhí a gcuin agus tá ceap nua ann. So bhealchar mami agus na páistí, tá siad an muas a bhaile agus tá siad ag fécadiste in san siopa sin, beidir gur curries nó PC Word nó Harvey Norman. Tá siad ag fécad sa siopa agus tá lán telefís ann, agus tá tablet ann, agus rivera, agus radio. Agus gá telefís tá clár difriúil ann. Tá an nuacht ar siúil an sin. Sin é an nuacht. Oh, tá gá rud go donna. An scanán. An clár green. Custard pies. An clár sport. Goal! An clár dúlra. Féach ar an penguin. Nach jase. Agus an cartoon. An má sibse an telefís. Tá árán agam. Ok, tosig mé an árán. Bhfuil si freinis. Tá seán ag fécinn ar an telefís, tá seán ag fécinn ar an telefís, tá seán ag fécinn ar an telefís is má leis clár sport. Fécinn ar an telefís, tá siad freid fécinn ar an telefís, tá siad freid fécinn ar an telefís is má leis clár grin. Tá uisín ag fécinn ar an telefís, tá uisín ag fécinn ar an telefís, tá uisín ag fécinn ar an telefís is má leis cartoon. Tá mommy ag fécinn ar an telefís, tá mommy ag fécinn ar an telefís, tá mommy ag fécinn ar an telefís is má leis an nuacht. Tá daddy ag fécinn ar an telefís, tá daddy ag fécinn ar an telefís, tá daddy ag fécinn ar an telefís is má leis an an. Ok, má sibh. No, tá cúpla focail nua going. Seo hiad. Radio. Sibh sin is radio. Tablet. An rud céine as beirde agus as Gaeilge. Tablet. Ag fécint. Ag fécint. Clár dúlra. Clár dúlra, nature. Clár sport. Sé clár na program. Scanán. Clár green. Clár green, bíonn tú a gaire, ha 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 ha, clár green. An nuacht. Cartoon. Rivera. Oh, real tán. Agus telefís. Agus tamid creek na helen na focail nua. Massive. Now, inis tá lana le déanamh a gcuine inniu iver leabhar. So, féic inis lehanach nó go hocht. Agus tá pictúirí ann agus tá abertí ann. Léimiid le chéile é ar dús. Tá clár sport ar an telefís. Tá clár green ar an telefís. Tá clár dúlra ar an telefís. Tá cartoon ar an telefís. Tá scanán ar an telefís. Tá an nuacht ar an telefís. Now, tar éis is féidir libse na focail a scríobh, but nis bíigh éisteacht agus deirigh mise iver a hain, iver a dó, iver a trí, agus curigí sibse na hifrica ins na háit na ceart. Joí mise a peann luí. Ok, iver a hain. Tá cartoon ar an telefís. Tá cartoon ar an telefís. Iver a hain. Sin é. Iver a dó. Tá clár dúlra
an telefís. Tá clár dúlra an telefís ifre dó. Clár dúlra in a penguin. Ifre trí. Tá an nuacht an telefís. Tá an nuacht an telefís ifre a trí. An nuacht. Ifre cethair, tá clár sport an telefís. Ifre cethair, tá clár sport an telefís. Beidir gur an rugby town. Clár sport sin é. Ifre cethair. Ifre cúig, tá scanán an telefís. Ifre cúig, tá scanán an telefís. Bhí misig fécant Moana an lá seo caite bhí se cáling ní málam go dúile. Is málam Moana. Now, ifre sé, tá clár green an telefís. Ifre sé, tá clár green an telefís. Ifre sé, cá bhfuil sé, sin é. Now, is féidir siomhse na focail a scríb agus na pictúirí a gaithfidh. Slán libh rang a hain,